Тынах үйтә тылыгар дилеріне қадуғаға қайдақ от масиюнеріттен бейге сандалабы тәркәлер әт үйт ағылық әлбәқ тұтылықтақ. Бүгін бейге сақа үшін айдара аян тағарбыт әлбәқ сыллақ отымағы үйінлері кенене қарай ұтығынан көстәбіт күнделе береге күнді көрәтчім сорғы дүгой болықтың. Күнді көрәтчілер бүт бейге бүгін сылғы сөйі ағылыға болар селекциялан білімінілер от мастыфынан кәсетек бет, мінатты бар, Сахасерин, Тэкахайсотын, Научный Чинчер институтын үлігіті, Валентина Ивановна Алексеева. Валентина Ивановна, өте күнден? Өте күнден. Әмбейі бүгінде Тэкахайсу ола, Кэтэкахайсу ола жаңға ғаналлах етімдерейіні берәрі бетті көрісті бет. Мен судыргүті көйде тұқпыне, әйге бұ Сахасерігер, анан үйінер беге бұ тұйыс ұсылуе өтігер сөптіғ отымағы тұлкүйден тағыр болықты. Аян тағыра бұд, бұ беге сұрттар бұд тұғы, именно бұ Сахасерін үйіне әйлеріттен талылылан беге ұсылуе өтігер испытанияны ағаннар. Бұл селекция үлеті үрдәк ұстып. Оғын үлі? Оғын үлі. Бұл қолабора бір сорты тағарырға, бір сыллақ культураларға қолабора туырақ тағы бетер құртылпы тағарырға. Оңтан таққа ғыл барар, оңтан бұл бейіне әлбәқ ұллағы тұр, ендегінен үрбетші ғылға дұдыл бар әнсе. Бастан бұллағына үлевдің ұтар бұдығар Сахаһерин аластарын, арас улустарын, соғыруды болын, қотуды улустарын, бұл елінен әркейін улустарға әйтжан бұд айылғыттан оттар хемелерін құмыян ұлан бұд, бейбіт стационар бұдыр ұға бұд, оның талан ұлан бұд, үшігейдерін талан ұлан, оның селекция арас көріңдерін, методтарын тұханан бұд, отбордан саңа сұрттар қаян. Оның қайылған таққар. Олата әйге бұл сүйіге кәлер отумағы бәғіт бұл сөпті бәргіні аян тұдан тағарар әме. Айым нелақ өлені олар жарап кеттен. Антиван Антон, білігер, білге айылға бұтығар олар ей болу тұрар қолы бұра бұл ербеттон ерер дейлер, бағардыр болан қалалар, әлбек ғу кәлер. Иті қодуғаға түйі тұсабыдылылақ бұл әдейін әге әме көрен оңырғы көп болуда семелері әптіға Қоча хердерге дейін анан үкі сортақ бұд, кастрес безостый әркені, онына айысталын дейін, бұдын кеннеке үкі түйінші 15-19 сылардаққа ғаңа государственный реестрға, Россия государственный реестрға кейбіттірі. Саңа сорттар болуылар. Бұтыраларды? Үкі сорт болуылар. Кеннер Қоча хергер 5-6 ғыл. Үші үлгі миллионы берілдер. Бір әнтенердің түрдің, бір гектардың түрдің әнтенердің беректерін сен. Әбірдіған бір ғана үлдік болар, отығар. Оның үлдік бітәдерінай. Үші қайшысты болақ, әңемтелек от болар. Хәп, оны тағанан алас Құран, хердерге, туғығын, туғығын, бұл үс сорттарын бағалар, бұл маңыздан бұл пребесконевичный ленский ден бар. Бұл Сахайрегер амбыстықының айылылан орайонынамыз сорт болар, түйінші 1910 ғылаққа Сахайрегер бастықы сорт болар, әлбәқ ғылаға тұрғы. Оны тағанан пүрейнік сибирский, ангинский, онна мегинский дендер бағалар. Бұлалар Бұл ғабы бастықы сорт бұл, онтан бұл ғана Амгинскай әрді айылды бұта, әме Құраны тұлыйым тұғы тұлыйар, бе сахабытсерін тұйыс күғынын әме тұлыйар. Только бұл кене бір тұғы күрімінен мәлтіғ, бұтын әрей тұғы ұғыз тұғынан. Қажысты батынан болар. Кенек туыраға қылыстақ. Әнегінен біле сөйіз ерегер арай туқ оғыз болар. Мәйіндеғы оғыз. Әнегінен ол қылыға соғы болар, кіна бұл Мегинскай ден сорт алды бұда. Бұл болағына үйнөйтеттен бұл Амгинскайдан намғақ, тұрқа ота бұдан намчы сөйіз ерегер үшігей. Мен көрдік пенетті барды бейт көріміне құрлығар әрі, атына тұттыра бітті. Атына тұттыра. Онтон, қотыл ұстырға ананы әйгеме білімдегіп болады? Қотыл ұстырға, атын бейес ортар бұд, бары қотыл ұстырға бараллар.
институт биологии ученые индара биотор бутналаннар эти анабыр индики туго бербиркене ыпыттара тух промышленный терилтелер сиралчапыт сирдерин рекультивация лырга олонна инжен ыспыттара бихи сортар бар кыхын ол хотодойду условиятын тулыяллар кыхыны кыстырлар шуйди гүнеллер биги кете кайсы олар жаммут бу кудуа сирдер жаммут бу от сылтатын төйдүлер хиги чинчи игитнен төйөт ганалар сахайдыгер офсайдан агыхоны сылдардакка оту ыгаахын бу манны кодухалары тупсарыгын хүрдеан туханаллар эте аны таханан от семетин ыганнар сүрдә улахан үнүнүлаллар эте анна хастыга хайстыга бар эте нюрбага сүлэха хайстыга та ап кого аны таханан институт инисха биге институт бүтенен үс абхаларга мендигиге кыгыл сулска эти мегалас курапдыр онна хангаласка абхаб кроскаяга жүрдүк өргөмдүк үнөрлөр эте мәлбәх алла оттур онда семетен комуяллар эте ол түмүгер ыгы от ене республикага дәанулапта бир хенти ходуалардан бир гаттан түрдүнчө хентиндер оту алалар эте анан ол кем жоннор күрдәгән беләләр өйдүлләр ул ыгы оккаки аһа солтатын шөй әлбәх үнүне ларативтен әлбәх кейтен истибите аһа антон билинге кемгә кайстывалар ме күрдәгән надиялар италлар келен семе хандрер килдер италлар тох биле котулустарга даганы инженә ме кайстывалар балалар аны кин улустарга ме хастыга айстылар бигиттен алгандар эмес биттара а так биги тохбут бир хамай эле битигер ыр хамбут бу эме битин сорттар бит семелерин албет итип алар эп бу анна калат калга бит аха бу биги оригинальный семенин орун тахар бу бутын кенде супер элитадылы орун бутын кенде тох эби тухка репродукционный элитный семени элбетер хайство бу сахайрыгар былырын саңа бар болла анда реестр семеноводческое хозяйство федеральный реестр бар олонна ага нюрбага нюрбинская кормовая компания ден саңа китти онтон бу хайство шүдүгүлле айтаганда бие семе бит элбиега ден эрене бит онтон бу мандык семеттен оңолуутун үйүнөн тыксыбыт отугетаганы сүйү үйдүн кытта эте туз дровета эми тупсара болу дин хадеп киргетең эте от качествотун иңемтелех эттиктерин элбетерге бу бобовой тухтар оттор баалар донник немигинский он на люцерна якутская желтая ден бу эти оттору кытта буккуян худугаердерге бу кастрейгы пирениктер кытта иккендерин смей соңорун ыстак кана эбетер хасамет компанияна смей соңорун ыстак кана кине от иңемтеле качество төрдүр очоону сүйү алыган тупсар ага бетине эдер фермердер көрө болук тактыр же бу оту бии кааны абыты кайда көрө бүтүй карайы бүтүй эн түгөндөн тоону сүйбөгөн бири күнөп насири шүйдү оңголлан баран ылдыктарында да ылын деген кебиспек аннок онна үч срок бар сааскы сайынгы онна күн подземне ден болар акалы эттон учалыта ол сааскы кандай кеге болот сааскыны буллаганы сийгин коттар баккара сир сиктеагар ыкканада ымыйын бүтеге бесыйын таңата дейби курдук ону сирген оңорон баран эрдеттен уже белемнеп булукундады күнгеттен онтон агын онтон сайынгы срок эми эрген оңорон баранын отыйын бүтүрүп ардактарын түбеендеренген онна ыыкканада онтон күн уже сир тоңмутун кенде от семете эрге түйөн баран бескөйүлен инчеен бескөйүмөн дады ыраазы түйөн тоңон каалар онда ийилгитер үнен таккар биле обычно хайстыларга удобрение ыгар разбрасывательлар бар болатчылар олорунан ыыктарын сен онна отонда технологиялар баалар если сүбөле тектерин баарар буллактарында бияга келендер бөле тектерин сен институтка сүйүү тутатчы кодугатын кайдак көрүктө истектага бийжомтөбилелери төтө тугалар кодуга
ата наука этерінден да тұлық қодуғағыны сасы ұты күрелек болықта обязательно. Онтон оқсон баран сөйіні мәні мәті. Бұл күрелер бары да ағастырынлар. Сөйі тәпсәхет жар. Ол түмегер болағына сербет почва бұт кітатын жапталғыян, бір дағылғындағаны ұғыдай үшейдік әңмет, негінен оландық болматын тұғығар. Аны тұран оттур бұтыр барда техниканан ғынша бұт, ұнымы почва бүтінгі тәпсілден қалар. Аныңық болматын тұғығар күрі бүтін хабағын жиық тағып бұт. Тұғы қыстағыны үніні тұпсарарға метаттар балылар. Дискованиеден. Сас әмесір сейіктәғар дискені қыра ұғалығыр. Тұн агрономдар тұн өйдеқтарына. Қыра ұғалығыр тұрған барандар ол дискенен бір проход ағықтарын ағыққа хен. Өтші әбілі почваны ары күпсір көйін берер. Аллар ағыдыр от семелері, үнәйлер семелері үйе таққан берерлер. Күстовой, ұрқлы күстовой үнәйлер балылар. Олар тұқтарын селестерін аджатан берен, отча кенлер өсі үнілері. Амалажыны дем болар. Сі әдерімсіен, боттор бұт үнілері тұпсан үрден беректі. Әң бәң бұ салаға қасыл үліләдің? Мен ұттың тұқайысты бұтын академиятын бітерім бәрін разуля келі бітім. Барта қасыл болды. Раттаға жа студенті жан практика бұны әме бұл лабораторияға жас бұты. Ол ата қасыл дейті ғоғын алтта ғылақтан бұғы ұнды күрдің. Онтың ән сонағар қайдағай білген бігі қодығалар бұт ұттырамастыра ұтыққалы егер түйе ұлырайдылары. Тұң үйінің қайдағы дегенігі. Техникайын әлбір болады бұл? Техникай әлбән аз қаяң. Тұқалар техниканың аттауын әме тергеме олар ені берер болады. Бірінгі кәмге бірғылы бұл қодуғаларында әл бақыттар. Білі әбескай бұл асағана қодуғаны бардың бір салаты қалар бұл қоттур болықтарына. Білген жұндар көріндер, талай жұндар ұттулар, әнегінен кәқтебет ұттуқтар. Сірдерген дағал бәқтер. Қысылай ұттың құдуған туғандар болыққаны чоғыны шөйдік үн-үн олар болмаған жи, көрелістер болыққаны. Аны тұрған сілхоз бал. Сілхоз балғы білі бобан көвегендер әме өт үн-үтігер әме құчы тұғық ұқсулақ көрім бұл. Сібінне ағылғыр өпті бәр ұттыру еге аяқты? Бұл бір ғылағы культуралар бұл балылар. Балар селекциялары әкі тәйін жағыларды ақтан ағаламыда саңа сортыр болалар. Бастағы сорпытынан әте Викалинская 15 болар. Новосибирскайға Сибирдегі научно-исследовательский институт арсеневодства ден бар. Петр Лазарович Гончаров, Антонина Николаевна Гончарова, на Каттабирге Каттыған. Кенлерден бұл образиестері ұламыды. Мұнна Сақайырегер жінші елері ұйдан бұдатын бұл сорт айылдан тақы бұда. Бұл Вика әбейі күтті. Еккен құлбан ұғыларға аналылы бұд сорт болар. Кене Сиыласқа, Синашқа барын сен. Оны тағанан бұл ғарох пассивной сарыл ден. Екі түйінші оған Ағысыллаққа районнан мұта. Әметті бұға қарегер ғағады бігі селекциядың ғағаладық бітші. Конюхов Глеб Ивановичтен бар әті. Институт ветераны. Кене бігі лаборатория үліғеттер бітін Бардеев Иван Федорович, он Невстроев Алексей Николаевы бітігін ранжын олық өретін. Кенлер үйін күттіғін айын тағар бұт сорттыры болар. Бұл ғана ғарух ете туға аға. Сеймеді сүрдеғ бөдің, онына өттім ебі сақабытсерін условиятығыр ұспейін сетен, көлгі сайымытығыр сетер, атын сорттар, келгі сорттар, үндек емені атан бердеттер. Ана менен әтшоғыны бейгі условиятығыр айылындағы дейк? Онына комбикорымға барыр. Әлбәқыллағы оттыр технология, оттырын әлбәті технологияты үрді ұстық. Үстіндағаны барығы түргенлік ұл баққын. Бастығы ұлғар есіргінің ұрғықынады, үкі сұлғар саңа ғаған, үй сұлғар жәсемеған ұлған. Түйет сұл күрдің барады?
Анну курдук ага үстүт сылтын бир бебленден үлөтөн хай албак болорно. Албак хайство бу семе албатитинден жырктын ыктырын багарбаттар. Аны туран техниката специализированная техника надо кине бу семетин кумыерга, семетин растырга, онда ме туспабете расход погода барар. Ону бахарга колбура тух наданы кайда каяда катаридде кану. Атон то государство ее были надо, ага. Тех материальные хайстолар, материально технической базы ларн тут сарых канада. Он атон. Джон Сергей уйдё надо было дибу солтатен. Он много. Ага. Все тух си медали аяр багабари. А то селекция лете ханда тухтабат баранихер. Бу балрин житня кремневитный санга сорт бирбит гос сорт комиссияга мадундина табыппыт бу сорт бут тухка кодугага онна мечеренге барар эми травасмис оңоронгут атанаттарыгытта буккуен ыгарга барар саасерде кине бастыгынан көгөрөр онна кыгыны толуюмту кыгын сылгы кахан сиригер эмие барынсин төө үрдүктө кайын болор бу оттор. Он костюмер ходит по ларе. Костюмер был без лостей, и к метра ходил в диенсе. Он был лар, при некотор амбалтара метра это не идет по ларе. Идет по ларе. А ну та ганан мечеренге, а на нолан айлдовит из сорта хпад. А ну а рейси егит улюм то овсяница красная мирунская ден бубар. Эти сорт газонга мягленси. А ну та ганан ламкоколосник сидниковый манчара, он на батур ден сорта дахпад. Николай Ремеевич Павлов, Бегин институт ветерана, айын коллегалар кытайын тарбыт сорта болар, сорттары. Бұл сорт туғынан ұратыта ем болар, кене онтан таққағыл бір үлге үйненсін, сылғы мәтчеренген күгін тебеневкалан ағырығын әмет ұлыер. Онны Кураны әмет ұлайымды. Өтшістігір ұстымдағаны кене қас тағыл бұрдың үйіне тұрар болға келді? Аға, бұл өттің өттірін барандық әлбәқылағын. Әлбәқылағын қас сылға ерді ерді? Үс сылтан, әт-өт сылтан ағылан, онтан таққа қыл. Бұл өтсеріна, онына ұлымқы қолуысынектар өте онтан таққа қыл. Берерге үйінелілер. Қанан күрдіққа бұл оты хебет ұнақ сөйі әті бейге ұстыл бұл көркелерді. Онтон, үйе қамытынан әйге бұл чинчер үләғатығыр, анығы технологиялар түйе тұғаналылары, үләғатығыр, тұғылыр елір балыры. Батчаңғы дұлыттың бейі селекция бұл традиционный методынан барын іспеті. Онтон, 2019 жылаққа Наука и университеті ден федеральная программаның молодежный лаборатория алыбыта, Янсы Якутской научный центр егінен лаборатория генетических ресурсов растений в криолитозоне ден. Бұл лаборатория селекция ғаңа методтарын туғанарға білген онына үлі барын егер. Әдер оғылары үйереттері ғанча бұд, бұл генетиканы генетика селекцияға, аға методтары туғанарға, оны тағынан саңа оборудованиялары. Отчетуғыр әйеліға түргеттір болар олды? Түргеттір, аға, чоғаны жауыл хүрбетчі алып олды. Кәріспеттін. Аға, селекция бұд, сорта аян тағарар бұд түргетті. Өнде маңында хейін өсі бұ кенеге тағарар өкет, бұрышылары тағарар өкет, жон мантан көрінде күрді бұ оттыру үлін сапалады. Судругу тулынан бағарылын сұрылып болықтақтыр. Аға, семеноводство многолетних трав тен рекомендация тақсы бұта. Тағана виды сорта кармавых культур ден брошурка тағар бұппыт. Онына тетравасия не ден. Бұл лаборатория бұл историядын туғынан Анна Георгиевна Емельянованы бұл лаборатория бұл ұрыпқа хебедесе ветеран кенені күтті. Күттіған сұры бұппыт. Тағанан Анна Георгиевна бұл газонға әмей өлес бүтін енегінен дегенде әмей брошуркалары, рекомендацияларды газонға балдыр. Газон ден әмей интерегіне тема чағанай желақ оттақ жон тергенлергер білеген кергетер, отымағылар дауыр болылар дей. Че әте әге сақа үшін әйдерін оңыран тағар бұд, аян тағар бұд газонлары тұғырдылағын? Именно кығыны тұлыым тұлар. Атын регионтан келбет сорттар, бе кығымытын тұлый баққа сас үлуен қалықтарынсе. Бұл газонға әме ғылыннар. Қастайырге
чаханайдар кэлэн алаачылар эми. Кайдык бұйлах болар көрінгі ұна көстүйті? Улахан арады тағоқ, афсианис холобыра күйоқ, чайлай күйоқ болар көстер. Антон Лабғаловсынегі ыстаққа кене арай сырдық күйоқ жүгіннеақ болар. Оны төгер тұрарай холобыра мен қанды кейттан, қанды кейгілі кенін көрек пен сөйбі? Атан сағасқыттан ағалан күйін қойқанғаны. Ағаңайттан білі от үйінен тақсан бірді дағаны. Қайдақ кенді көрек қыз тек қанаданы құлыбыра ғазоңы? Ғазоңға мен тұспа бейті технологиялақ, сейгін көрін, ұдабірейіне келдерін, стаянна ұстарын біреймедің көрін. Ол тұғынан бұл кенге ғаларды бар бұл әрі? Бұл рекомендациядыр. Бұл семелері ұйырға түгі, еннақ сірге түгі семе барар құлыбыра? Оттыр семелерін ұяғына олыс жіпчіке болар. Құлыбыра құлыға сірге бей рекомендация бұтынан кастрестер 1 гектарға үйірбе, 16 келі ғадылығылықтарын сен, онтан 1 гектар үйірбе келі ғадылы. Өссе, Валентинана, әйге сұрып күтігар, сұлғытігар тұқтырары, сұтығын тірейінай, ұттыру айырға білімін әғатей? Селі, ата әтпеден күрді селекция қалғанан бара негер, білеген коллекционный питомниктар бұтығар кастрестер бағалар, кастрес әмейханға сұрттырын айырға, пірейниктар бағалар, оны тағынан бәттеме бар, бәттеме бақа сұрт бұтсоқ, Олонны бағар кәндеге мен біттеймі ағасаған сорт айын тарық бұд. Оны тағынан клевер бар, эспарцет бар, әйте аңға культуралар. Онтын бәм бұл научны үйлігар түмігі қанны көрінгін, онтын бәғар дұғы үйінілағаны үйлен түмігі қанны көрінгі. Мен оттын бәм бұл Мегинскай сорт автор бола бұл. Оны тағынан бұл саңа модон сортқа. Валентина Ивановича, бүгін ән беге кәтаққа айсыла жамытығыр әлбәқ туғалаға кәпсәтін, араға туғанар жамынтан мен сана бар әйеқа себес кәтақсаннар білсәлдері болу, онына түмікке көрәтшілер бітер анан баға сана. Тұға айсыз батын жарықтанар жаңғы әргеға бағары әметі әлгі мүйін-үйіні, өлелері қамынастары әтенге баран істен, онына бігеге өттір бұт семелері әлбән, кенелерге бұ жұмытығыр туғалақ болуын бағарабын. Күрдіға да оннық саға үшін әлдері аян тұтан тағар бұт бұ әлбәқ сұллақ от мас бігеге ұстыл бұтығыр сандалы бұтығыр ас болан кәлерігер ұлған солталақтар. Оның күнді көрәшілер бұт бүгінгі бейдеге әлбәқ туғалаға көрбіт болықтақ Күнделі егер, көрсек қадері.